Og hann er svo góður. Ertu fann snú? Ég vona það. Pabbi segir alltaf, ekki í dag. Kannski helgina. Kannski helgina. En mig langar í snú núna. Mig langar líka í snú. Já. Pabbi... Ég held hann hljóti. Heldur það ekki? Pabbi segir alltaf nei. Segir hann alltaf? Hann segir alltaf nei. Það hundleiðilegt. Já, mér finnst bara leiðilegt að fara í búð. Já. Já. Ég þarf alltaf að vera kyrr og blíða. Ef að maður fara að velja. Já, það er skemmt. Skoða. Hvað er í velja? Hjálpa til. Já. Hjálpa til. Þá er það eins og leikur bara. Já. En ef við sjá hvað við getum gert svona. Búm, tíka, búm, tíka, búm, búm, búm. Búm, tíka, búm, tíka, búm, búm, búm. Prófið þið að gera með okkur. Búm, tíka, búm, tíka, búm, búm, búm. Getum við að gera svona? Búm, tíka, búm, tíka, búm, búm, búm. Ég fer með pappa í búð, það er svo leiðinlegt. Og ég fæ ekki snúð, það er svo leiðinlegt. En pappi segir nú, máttu hjálpa mér að finna eitthvað sem að byrjar á S. Getum við fundið eitthvað sem byrjar á S? Úr búðinni? S. Snúður? Pabbi segir nei. Pabbi segir nei. Pabbi segir ekki snúð. Ekki snúð. Já. Hvað með, hei, ég er búin að finna eitthvað sem byrja á S. Smjör. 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 Ég bara byrja á S. S. Smjör, já. Ég veit eitthvað sem mér finnst mjög gott að borða. Hann byrja á S. Það er... Ímita. Ég var að hugsa B, lápir, þetta er ekki. Þetta er skýr. Skýr. Búm, tíka, búm, tíka, búm, búm, búm. Aftur, búm, tíka, búm, tíka, búm, búm, búm. Ég fer með pappa í búð, það er svo leiðinlegt. Og ég fær ekki snúð, það er svo leiðinlegt. Pappi segir nú, máttu hjálpa mér að finna eitthvað sem að byrja á B. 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 Banani. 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 Byrja á B. Jöp. Banani. Eitt í viðbótt. Ekki rúsinu þetta. Nei. Rúsinur. Epli. Brjóm. Hvað er þetta? Já. Breið. Breið. Jep. Flott. Það er komið. Já. Búm, tíka, búm, tíka, búm, búm, búm. Aftur. Búm, tíka, búm, tíka, búm, búm, búm. Ég fer með pappa í búð, það er svo leiðinlegt. Og ég fær ekki snúð, það er svo leiðinlegt. En pappi segir nú, máttu hjálpa mér að finna eitthvað sem að byrjar á R. Eitthvað sem byrjar á R. R. Sér það eitthvað? Já, ég sé hérna. Ah. Ef maður sjá þau, það stendur líka hérna. Já, einmitt, það var það sem ég sjá. Þetta er R. Rjómi, það er mjög fallegt orð.
Rjómi. En er eitthvað fleiri? Er eitthvað R? Já, býtum við. R. Ég sé líka R hérna. Já, það er rétt. Rósínir? Rósínir? Það er kunni ekki að stafa. Rósínir? Nei, það er kunni ekki að stafa. Það er sko greinlega það rósínir. Já. Rúsinu. Rúsinu. Já. Rúsinu. Já, stíðust í hvað er með þetta fólk í búðinu? Allt í búðinu eða eitthvað. Má maður smakka bara í búðinu? Nei, reyndar ekki. Bara þegar maður komin heim. Rúsinu, það byrja á R. Rúsinu. Rúsinu. Þetta nú bara, ég held þessi bara eitt stafur eftir. Ok. Ertu tilbúin? Ég tilbúin. Og búm, tíka, búm, tíka, búm, búm, búm. Aftur. Búm, tíka, búm, tíka, búm, búm, búm. Ég fer með pappa í búð, það er svo leiðinlegt. Og ég fær ekki snúð, það er svo leiðinlegt. En pappi segir nú, máttu hjálpa mér að finna eitthvað sem að byrjar á. Já. Það sem nefnir á E. Það er bara tveitt. Já, eiginlega. Hvort fyrst? Er þetta ekki bara E? Epli. Epli. Það byrja á E. Epli. En hvað er hér? Þetta eru egg. Egg byrja á E. E og egg. Wow, og wow, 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 wow. Fulla körfu, sko. Fulla körfu. Og sjáðu, hérna eru allir stafir E, B, S og R. R. Wow. Mér líst vel á þetta. Hvað erum að búa til? Hvað erum við kvöldna? Að við snúið. Ekki segja þetta. Má gera þetta. Nei, nei. Búðaferð með pappa. Hafið þið einhvern tíðan farið í búðaferð með pappa? Og lendi í ævintýrum. Hún Inga Lind, hún fór í búð með pappa sínum og það var rosalegt ævintýri.
Þetta byrjaði allt með því að mamman og Ingulendar skrifaði rosa langan innkaupalista sem að flaugum í vindinum eins og flugdreki. Ingalind var mjög spennt. Hún og pabbi fóru með strætó sem stoppaði beint fyrir framan búðina og þar funduðu sér innkaupakerru. Pabbi sagði við Ingulind að ef hún væri dugleg að hjálpa þá mætti hún fá blýjant til þess að strika yfir hvað þau væri búin að finna í búðinni og seta í kerruna. Ingalind var mjög spennt og vossu voru rokin af stað. Nei, bíddu, sagði pabbi þegar hann sá hvað Ingalind var að gera. Þú ert að strika yfir það sem við eftir að finna. Þetta var kjánalegt, sagði pabbi. Núna svo erfitt að lesa. Innkaupalistin, Ingalind, segir okkur hvað við eigum að finna og seta í körfuna. Pabbi tók innkaupalistan og kíkti á hann og fór að hlæja. Hann sagði, mamma henni hefur skrifað mjög skrítna hluti á innkaupalistan. Hún hefur til dæmis skrifað veðurbrauð og sígræn egg og kolkrabbanærbuxur og kóngulóafætur og svo hefur hún líka skrifað mjög hreinar bakteríur og sterkar pillur gegn þykkri fýlu. Já, og svo fulla fötu af ormum og kannski líka smá sólavörn fyrir tær. En pabbi, sagði Ingalind, skrifaði mamma ekki eitthvað venjulegt líka? Jú, sagði pabbi, nú ætla ég segja hvað við gerum. En það var of seint. Ingalind var ekki að hlusta. Út af því hún var svo spennt. Út af því að mamma var fyndin og hún var svo ofsa glöð. Svo hún fór að hlaupa fram og tilbaka gangana, hér og þar og alveg þanga til. Hún hljóp beint á mann sem var að raða upp stórum turni af niðursuðudósum. Wow, sagði maðurinn, stoppa hér, þú verður að róa þig. Og svo brosti hann til mín. Ég leit á pabba og sá hann var orðinn svolítið pirraður og ég sagði afsakið við manninn. En pabbi var pirraður. Hann sagði, nú verður þú að stoppa. Þú verður að stoppa og vera alveg kyrr. Og hann setti Ingulind í vagninn, í innkaupakerruna og sagði, nú skalt þú vera hérna kyrr, bara ekki hreyfa þig. Svo Ingalind, hún stoppaði og hún sat þar bara og stoppaði og gerði ekki neitt og hún hreyfði sig ekki neitt og hún bara byrjaði ekki á neinu og hún sat og hún stoppaði og sat alveg kyrr og byrjaði ekki á neinu og hún stoppaði og sat og allt í einu bara gat hún ekki setið og stoppaði lengur. Hún fann að hann var að byrja að klæja. Hann að klæjaði í tætnar og hann að klæjaði í hendurnar og það sem var verst var að hann að klæjaði í nefið. Hún fann hvað var að gerast. Það var hnerri sem var að fæðast í nefinu á henni. Og hún reyndi allt sem hún gat þess að stoppa hnerran. Hún kreisti tætnar, alveg bara kreisti svo fast. En hún prófaði að toga í eyrun með mér. Toga í eyrun alveg bara. Og það virkaði ekki. Og hún prófaði þá að loka mununum. Loka með mér. Og loka líka nefnum. En hann kom bara nær og nær og hann varð stærri og stærri og Eruð þið tilbúin? 1, 2 og
Tjú! Ó, nei! Ó, nei! Hnerrinn var svo hár og stór og mikill og í rauninni algjörlega frábær. Hann var svo stórkostlegur að pabbi honum brá svo mikið að hann stökk upp í loftið. Og rak sig í konuna sem var næst honum. Henni brá svo mikið að hún sveiflaði veskinu sinni beint í konuna við liðina sem að datt aftur á bak á manninn sem að ýtti í konuna fyrir framan sig sem að datt beint á manninn sem var að raða niður svo dósinum. Allir sneru sér að honum og horfðu á þar sem að risastóri niðursuðuturninn byrjaði að detta niður. Það er því svona smass, bæn, krass. Getið ekki hérna mér? Smass, bæn, krass. Smass, bæn, bóng, krass. Ring, bang, volop, klokk. Einmitt. Volop, klokk, glóng, bóng, bling, bang. Smass, bæn, klokk, krass, kring, krang. Þið getið ímyndað ykkur háfa. Allir litu svona út. Allt í einu heyrðist há og ströng rödd. Hvað gengur hérna á? Og Inga Lind hugsaði, ó, og pabbi sagði, ó, ó. Og allt í einu sagði einn maðurinn, það var hún. Og kona sagði, nei, það var ekki ég, það var hann. Nei, það var hún. Já, hún ýtti mér. Nei, hann ýtti mér. Nei, hún hringdi mér. Það er ekki rétt. Það var hún. Nei. Allt í einu benti konan sem hafði sveiflað veskinu beint á pabba og sagði það var hann. Og pabbinu Ingolindar, hann varð svolítið vandræðilega á svipin. Allir voru að stara á hann með ströngum augum. Og hann klóraði sér hérna, ég klóra ykkur með mér. Og klóraði sér á hökunni líka og kannski pín á nefinu og klóraði sér líka í kollinum og svo heyrðist mjó rödd. Það var Inga Lind. Hún sagði, það var ekki honum að kenna. Þetta var ekkit honum að kenna. Það var mér að kenna. Þetta var bara ég. Sko, það var bara þannig að ég þurfti að hnerra. Sko, ég var bara búin að sitja og stoppa og sitja og stoppa. Ég gat ekki sitja og stoppa lengur og svo var ég bara alveg að springa og svo var hann bara svo rosalega, rosalega stór nærri. Svo ég var búin að reyna allt til þess að stoppa hann. Röddin lækkaði og þagnaði. Allir horfðu á Inga Lind með alveg strangasta augnaráðinu sínu. Inga Lind horfði á pabba. Hún sá að hann var pínu stoltur, pínu leiður. Og svo blikkaði hann hana. Ég horfði á hann vandlega og ég sá að alveg eins og þegar ég var að reyna að stoppa nerran, að pabbi var að reyna að stoppa hlátur. Hvernig stoppa maður hlátur? Hann hreyfði munni svo og reyndi að horfa upp í loftið til þess að springa ykkur hlátur. Svo sagði hann, nú skulum við öll vera róleg. Þetta var bara óhapp. Og pabbi yfti öxlum og sagði bara að þetta var bara svona úps, óhapp sem getur alltaf gerst og það er engum að kenna. Svo fór pabbi niður á fjóra fætur og byrjaði að tína upp alla niðursuðdósinnar. Og lögreglan fór líka á fjóra fætur og fór að hjálpa hann. Og konan með töskunum, hún sagði, já, þetta er ekki rangt hjá þér. Þetta er kannski bara alveg rétt hjá þér. Og hún fór líka að hjálpa til. Og bráðum voru allir í búðinni farnir að raða upp
risastórum niðursöðu suðu dósaturni. Niðursöðu dósaturni. Pabbi hennar komu heim, spurði mamma hvort þau hefði getið keypt allt sem var á listanum. Pabbi hló og sagði nei, það hefði nú ekki verið alveg hægt. Og Inga Lind hló og pabbi sagði mömmu frá öllu sem hafði gerst. Og hann sagði svo skemmtilega frá. Mamma skelli hló og sagði vel gert. Köttur út í mýri, setti upp á sér stýri, úti er búðar ævinn